Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this good news for our table wey e be say e pass good news wey we don hear so far from the history of UK government to Nigeria since wey e be say dem take put their mouth for the Nigeria treasury like milk and honey wey e be say dem dey suck on daily basis. Right now, big bone don cross their own neck. Wey e be say dem take cry come outside say the partnership for Nigeria, say nothing wey e be say e go fit take solve the security situation wey e be say we dey face for inside this country today. This one na the message wey e be say e send across to the presidency of Nigeria, say no amount of partnership wey e be say e will resolve the security situation wey e be say Nigeria dey seek for, which is to say dem themselves no go fit do am. No other partnership all over the world wey e be say e go fit do am. Then we will find a way out to make sure say we go back to our old system. In another word, make each and every one of us pack our load and baggages, return back to our road. Everybody blow your trumpets. Pararararara. UK don fail. Parararara. Abeg, make una no vex. And before we go ahead, you know the usual thing for you to do now. In case you never subscribe, press that red subscribe button, because honestly, our mind dey drink pure coke and pure honey right now because of this very information. Because we know, in as much as UK don fail and now dem don pronounce this very word, everybody must bet up to make sure say yes, we return back to where we come from. Honestly, this Nigeria of a thing, e no dey favour anybody. E no dey favour anybody. The percentage of people wey e be say e don die for this country, e don even more than people wey e be say dem even dey for inside this country. Na here we take dey hear say we be about 200 million people. If you remove the people wey e be say these people don kill for the past 15 years, you will know that we no even reach 180 million again, because about 5% of the population of this country don go through this very insecurity because of the selfishness of this UK and also this Fulani Caliphate. All right, this news reach our table right now, April 28, 2021. All right, make we do one or two readings, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand deep for inside this matter, dem come make us understand say the British government tell the federal government of Nigeria say no amount of partnership wey e be say e go fit resolve the security situation wey e be say e dey face this country, Nigeria, as dem describe am to be say nation security challenges wey e be say we dey face today, say e dey very, very massive and as well very complex. You see, the truth of the matter no pass be say, una remember say crude oil don fall. So na the major source of honey and milk wey e be say these people dey source ever since na im be this. Now all over the world, crude oil no be important thing again, because alternative don dey to so many things. Right now, dem don get a lot of excess storage. Na the reason why e be say dem dey come outside boldly with this kind of idea right now, say no amount of partnership wey e be say e go fit solve this problem wey e be say we dey face today. Because na the problem wey e be say dem themselves know say na dem create am. Yes, by their own selfishness and self-centeredness, na im we as a nation take dey for inside this mess wey e be say we dey today. After e be say dem don use this country take do their own, take solve their own problem finish right now, dem dey come back to us to tell us say we no go fit solve this problem of this country. Say no amount of partnership wey e be say e go fit bring peace back to this country, which is to say we have to face our own problem by our own self. Right? No problem, nothing spoil. All right, make we still do small reading again. Dem come talk say the British government, through the British minister for Africa, wey e be say im name na James Dodri, e talk say whether the Boko Haram insurgents or other numbers of issues wey e be say we dey face for inside this country, say e go dey very difficult to see the form of partnership wey e be say we fit take use to solve the multiplicity of the country's problems. You know, we ourselves, we no dey vex. The truth of the matter be say na our prayer na im still dey work dey go so. And the blood of the innocent Nigerians wey e be say these people don connive with the federal government of Nigeria, with this Fulani caliphate to drill up for this very country, na im dey fight underground so. Honestly, because we continue to dey talk this one, say blood na something wey be say e dey speak forever. Shey una dey understand the state right now? E say whether na Boko Haram o, or other issues wey be say we still get, like banditry, like ISWAP, or this ethnicity, say e go dey difficult for us to find solution to them, because e don dey beyond their own capacity. United Kingdom government, listen to us. If una like, try to withdraw una self from this very situation of Nigeria, wey e be say we know say na una organize am right from the beginning, make e favour una. And when e dey favour una dey come ever since. Now una wan try to withdraw una self from inside, say na we know how we wan take solve am. No problem. We agree with una, but the truth of the matter be say no time wey e be say e no go take affect una. Una don test the goodness of this very problem. So when the worst part of am go come, una no go fit run away from am. Yes, the worst part of it, una go still taste from inside. Make una just get this very one for mind. If una like o, make una run away now, just like as una declare right now, say no partnership wey be say e go fit solve this problem. Say na we know how we take find ourselves for inside, na we still know how we wan take comot for inside. No problem, we agree with una. But make una rest assured say the stone, e must surely return to una, because na una organize the stone, na una cast the stone wey e bring us to this moment wey e be say we dey. The time wey e be say every regions dey on their own, Biafra dey on their own, the Oduduwas dey on their own, the Benin Kingdom dey on their own. We no get this problem like this. Una come with una own selfish interest and gain and benefits. Una come bring us together through amalgamation. Wey e be say una take dey source us right from the beginning till now. Una get raw gold for museum today o, na our gold. If una get diamond for museum today o, na our diamond. If una get oil for reserve today, na our oil. If una get timber for UK today, na our own timber. If una get any mineral resources today for UK, na Nigeria mineral resources. Wey e be say una dey extract ever since, wey e be say una dey keep for reserve. Right now, una don keep all the good things for inside this country for una own reserve finish. Una talk say una wan leave this country like that, say no partnership go fit solve this problem. The only best way wey e be say una fit do now, na una to come by una self. The way wey e be say una take join us together, make una put razor blade o, or na scissors o, or hammer o, wey e be say una wan put for those joints to break am, make everybody dey on their own. Just the way wey e be say everybody dey cry for am right now, e go dey better. No be say make una leave us like this, say no amount of partnership go fit repair am. So make we do am as we like, just like as dem don dey kill us dey go so. If dem don kill us, e get where dem go kill us reach, e go still involve una o. Make una know this very matter. Na wetin we bring come meet una, na im be this very one. Yes, make una no just think say una just from distance tell us say na una know, like small pikin, na una know how una wan take find una way from that bush path wey e be say, yes, we don leave una, then we go just dey wallow for inside bush path dey go like that, forget una. No, na una lead us to that bush path. Na una go still find a way wey e be say we go still take come outside, or else the rain wey e be say e dey gather so, e go drop for UK. No be say na small, e go drop, because we get millions of Nigerians wey e be say dem hold the economic of UK. No be lie o. The doctors wey e be say dem be the expert in UK na Nigerians. If you talk about the engineers, dem be Nigerians. If you talk about the professors, dem be Nigerians. So una no fit just source us like this, leave us for this middle of nowhere, think say una go just back out like that. No, make una organize referendum o. Make una call upon this Fulani caliphate wey e be say una take put this assume Buhari as the head. Wey una know wetin happen to Buhari wey e be say we elect in the year 2015. Una know wetin happen to am. Wey e be say una take give us this inferior man wey e be say, yes, e dey impose himself as the Buhari wey e be say we no know, una hand dey for the genesis of the whole thing wey e be say we dey pass through today. For every soul wey e be say e don lost for this land, una own hand dey for inside. So una don be partaker of the blood wey e be say e don lost for inside this nation for so long. Right from 1960 till now, una no fit just back out like that. Una no fit just issue open statement like that, just go like that. After e be say una don use us take do una own, una wan just leave us like that. E no work like that o. UK, e no work like that. Even if we as a nation say make una go, we let una go, God Almighty no go let una go. The spirit of those people wey e be say dem don waste innocently, e no go let una go. Yes, all our good things wey e be say una don thief for this land, e no go let una go, because una get our property. Those property will begin to war against una unless una do the needful. The needful na im be say organize this Fulani Caliphate wey e be say una by force by fire make our head, make e dey govern us to the place wey e be say e no dey favour us. Make una organize them just like the way wey e be say una take organize them before. Say this marriage e no go go ahead again. So make una go where una belong, make these people still go their own way. Na only wetin wan settle this matter na im be this very one o, because na una organize this marriage, make una also dissolve this marriage. Yes, na the time of divorce na im be this one now. So na una be the judge, na una be the magistrate. E go dey better for this very early hour now. Make una organize this referendum. Make una bring that paper wey e be say una take bring us together as a marriage couple. Make una still sign am for divorce so that everybody will dey for peace. The people wey e be say dem don die now, e don reach. The one wey e be say dem don injure now, e don reach. Yes, if una do that one for this very moment now, e go dey okay. No be make una just dey for that una comfort zone. From there, just issue a statement to say no amount of partnership will fit resolve our problem. Make una know wetin una wan do. Una go just relax, say everything go dey well with una. E no go ever well o. All right, my great and wonderful people. Na so we go talk this matter reach for the now. We go from here dey wait for UK government to take the appropriate step to do the needful, or else. All right, make we end the matter for the now. Make we dey watch them. All right, abeg make you no forget to help us share this broadcast so that we fit still reach these people just the way wey e be say dem send across to us, we dey send back to them now. Help us share this message so that e fit still reach them. And as you do so, God Almighty will bless you. And before we draw the conclusion of this program here, in case today na the first day wey e be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey e be say dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say the same way wey e be say take dey support us for the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part and parcel of this great family wey e be say dey help us dey share this broadcast anytime wey e be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg make you no forget to help us share this one as well so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe in one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.